Hallelujah. Mase sibathele umoyingcwele zawo. Hallelujah. Yesu waseNazaretha. Oh Jesus. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Jesus. Nibahle. Hallelujah. Amen. Ndijonga magoda apha. Ndisela namazi kwezinsuku. Banayo Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Sila namazi nje abanye abantu kwezinsuku. Hey, Nkosi. Khambathele worship team izandla. Hallelujah. Khambathele worship team izandla. Yesu waseNazaretha. Yabona mama uxolelana ngeke imini ndizawuya phaya emsebenzini ndiyomlanda ngecawe. Amen. Oh please. Ndizawuya emsebenzini kuyiSunday. Ndifike ndimfudule phaya emsebenzini ndibuye naye. Amen. Hallelujah. Baka sibethe uMngcwele izandla. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyayezwini bangcwele, siyayezwini egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyambulela ke uThixo kakhulu nxa siphuma apha siya kwi-open air and Sunday ndibone si-few andazi uba bekutheni abantu bazile enkonzweni nxa siziya kwi-open air ababikho. Ndiyacela uba siyeni sonke namhlanje kuzawuba khona indumazulu e-open air namhlanje egameni likaYesu waseNazaretha. Sunday bandibethe ngemoto nxa ndiphuma apha enkonzweni. Bandibethe ngemoto kwam yini izindlalifa ndiyobethela ngemoto kwam. Ningabona nditshisa amateki nje ndiwatshisa ukuba ndithanda ukuwatshisa amateki nje ndinyanzelekile. Bandibethe ngemoto inyawo ezi zombini bandithi rhwi. Amaviri hambiyani phezu kwenyawo zam. Hallelujah. But ke ngoku ndim lo ndizodumbisa uThixo. Jesus. So uJehova ufanele ukubongwa nje ezimeni zonke. So sizomdumisa futhi nakwisuku namhlanje siyophinda iombene kulaa ndawo ebethwa kuyo ngemoto. Siphinda khona futhi siyodumisa uThixo phaa kulaa ndawo. Hallelujah. Omama abekho most yabo baripotile bonke, umama uMcaciso, umama uGwebani, umama uPeter, umama uMphongo, umama uThulu, umama uMadrede. Ayini izindlalifa baripotile omama abangekhoyo namhlanje sibona sikhona utata uMadrede usezilalini naye ithuba kuphangele utata uPeter uphangele. Abantu esibabona bengekho abazalwana siyayazi uba bayephi abavelanga nje banyamalala. Ndifuna uba ndingayenzi bende le nto siyayezwini likaThixo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Yabona ke akumanje ukuba ufundise abantwana ufundise nxa ugqibileyo uhlale phansi sisimihle ndibukele nisenza. Yabona uba khona ngoku bendifuna zonke izinto zenziwe ndim ngefuneka ndixhumaxhume apha ndikhonande apha ndibana sithi mama uyesu ngoba kaloku yonke into ndiyenze yaba yeyam ndodwa. So xa ndisube ndisithi wonke umntu makasebenze endlini kaThixo kwenzele izinto ezifana nezi. Okuba ipulpiti ingabeka amama uphela ngoba amama uphela akanalo izulu. Ipulpiti ingabe yeyakhe. Ngisuba ndifundisele into ezifana nezi yokuba ngihlale phansi phana ke ndibukele nisevu uThixo ophilayo. Phakamani sibale ngenyawo zethu siyabezwini ulungile uThixo. Ayibangole sisazamzukisa bakhona umuntu osadlala apha esikolweni. Yabona ngoku sihamba kwelinye izinga uba usekhona umuntu odlalayo esikolweni. Simzukisa mama umqhelane sisalindele ukulibona nihambisa ivangeli apha i-open air senziwa ngomama. Omama babiza abanye omama baze kuYesu. Ukuyela ngogogo mama ungabi ugogo yedwa enkonzweni uthi izalo gogo nogogo bayasindiswa. Jesus. Sathi abantu abatsha ndaqonda
ngoba kudala kuyizwa ukuthi abantu abatsha bacela open air abasazicela kwezinsuku andiyazi bakwathini abantu abatsha bacela open air bakhe bahambe bayobiza abanye abantu abatsha uba mabaze kuyesu sisikoleni basekhona umuntu odlalayo la phela bagcwele ixesha lokudlala sizukisa uthixo ngoku basithe ufountain lonyaka unyaka we-restoration lento ayitshintshanga kuba sesikhwalela nje sesihamba sikhwalela lonyaka ngunyaka we-restoration lo ayitshintanga le ndawo enuma uyikholela lapha kuwe ayizukwazi kwenzeka but lento yenzeka kumntu obhiliva uba I will be restored lonyaka usathane ethande engathandi lonyaka ngunyaka we-restoration haleluya 2027 sifuna ngasibonga 2026 ubona ukuba lena ya-restore kulanyaka o-restoration ubone ukuba mna umsebenzi ngawufumana kulanyaka wa-restoration ihealing yami yafika kulanyaka wa-restoration izipho zami ngazifumana kulanyaka wa-restoration siyaristora kulenyaka haleluya siyaristora kulenyaka awethela umthixo izandla ungakunokoza ngaphambili haleluya sineza izinto bethela umthixo izandla asathi izandla zakho nje kakhulu haleluya izandla zakho nje kakhulu bethi izandla zakho haleluya ekhaya Yesu waseNazaretha haleluya thank you Jesus oh hallelujah hallelujah akasipinde simpele zakhe haleluya Tado so utetele bawe zono sibo
Let us clap our hands for the Holy Spirit. Oh, come on, Brazilian. I shall be on Brazilian. I shall be able to see Hallelujah. Hallelujah. Sabule sada kumaito lokona. Kule esikuyo bazalwane. Asisodwa. Kule hallelujah. Ukhona umoya kaThixo. Hallelujah. Ukhona ukawuqotha umakhelwane uthi bakhe. Ukhona umoya kaThixo. Hallelujah. Ukhwethe nomnye uthi makhe umoya kaThixo ukhona. Edwa oh Adi Edwa Obayena Oshino Wataneki Anushi Adi Edwa Shit.
abazali bakhe.
Jesus. Kabushia. Kabushia. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are not alone. You are not alone. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are not alone. You are not alone. You are not alone. I will never leave you nor forsake you.
Ukhona abantu azabashiya belibele udlala khona ezabashiya belibele udlala abantu abangayazi ala-train kuthiwa yi-Gautrain ayibaleki imali inqola esihamba ngayo ngoku uba ume phambi kwayizagila nanke besibungele usibambele ndawuhlala ixesha lodlala abazalwane seliphelile ngoku cela siyeliphi incwadi kaSamuel oqala chapter 10 sibulise kumpostile khona phakathi kwethu incebe enkosi khonzi kaJehova asimpheni izandla ezikhulu sonke siphakameni sime ngenyawo egameni likaJesu waseNazaretha. Abazalwane zezecebo kaJehova izandla asikwazi ukuzigada egameni likaJesu. Oyini bazalwane, oyini bafountain Sunday school asiphakameni sonke sishaye inqobo yenkosi izandla egameni likaJesu. Siyabulisa egameni likaJesu waseNazaretha. We listen to the elders of the church. Abantu abatsha, obhuti, osisi. Abazalwane ngicela sibuliseni ubhuti Themba. Yo, inkulu lemini. Inkulu yakho lemini ba. Ngibone ubhuti Themba. Hallelujah. Ivoice miyam. Bethakele bayimondisa izwi. Ayibethakele. Kodwa ke uThixo uthembekile. Ngala sifundeni ke incwadi kaSamuel oqala chapter 10. Chapter 10. Thanda nje basifunde uverse 1. Andithanda basifunde kakhulu ke. Ezinye indawo ndiyakhona ukuzicacisa ngokwami. Samuel chapter 10. Yafuba amaphepha sakhala. Yazi nami iBhayibheli phambi kwabantu njalo. Hallelujah. Cela ukubulisa umuntu osephambi kwakho umxelele abathathu bakho ucela amen. Iwesengenalo nelizwi namhlanje. Cela amen. Ubasisele inkonzo azothatha iside. Hallelujah. Ngiyabona ngohlobo lwakhe. Ngohlobo lusuke endaweni kowalo. Lufike kuloo ndawo lufika kuyo luthandaze. Luthi Thixo ufuna inkonzo evela kuwe. So uthi xa besemzisela. Ngipray lenkonzo ayifunayo. Angithi abantu endibanga babaphandla athi ngiyarhalela inkonzo eqanda hayi mama ndekwephi manje. Ngoba zininzi inkonzo ngaphandle. Yebo. So usisi ngiyabona uthandazile. Fike mama 10. Tema vlog umdetela lapha. Ngwala. Indwendwe beza lapha. Sifike zona half past. Amen. Hallelujah. Cela simpele izandla. Hallelujah. Hala sisikudala enkonza ngathi bazalwane. Hallelujah. Ungele bebi ayiBhayibheli nje. Afiyazi akaba wasinikwe ibhanga sasithulo. Uyasithanda. Ngokungamashayisha ukumalezi yakho ufune siyakukhabela izandla ngenxa Yesu Kristu waseNazaretha. Hayi noma kela lebandla bazalwane cela siphele izandla. Amandla ovuka uThixo umphile. Uyawuphaka kuze kube phakathi ngawakho mama. Kuze kube phakathi ngawakho namandla. Hallelujah. Hallelujah. My brother, siyakulela ngasibaphele izandla. Uthixo bazalwane. Egameni likaJesu. Sonke samkelekile kukhona into yenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Egameni likaJesu. Cela ke sifundeni incwadi yethu. Kwincwadi kaSamuel oqala chapter 10. Isihloko sithi 27.
makhelwane uSamuel uthambisa uSawule abe ngukumkani. Yes. Verse 1, uSamuel wathabatha igutyana leboli wamgalela entloko wamanga, wathi inene uYehova ukuthambisile ukuba ube inganga emdeni wakwaBenjamini entseletha. Ayakuthi kuwe zifunyenwe imazi zamaesile obuye kuzifuna. Cela singifuni yonke. Hallelujah. Amen. Then khaya uDokozana ngibhekishele kama ngiyafuna bamisana open air. All fit it. Fit boy. Okanye ufuna ukuphumza izandla. Ngicela manje ayizuphuma idrink abakafuneka ifumile. Ndimuntu ongafuneka epokothweni. Hallelujah. Uba ufit ke ngakhalisa uba ufit ngafaka nje. Sifundile ke phaya kwincwadi kaSamuel. Hallelujah. Oye bazalwane ngicela uamen nje. Hallelujah. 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 Yes. Siyabonga manje ke elizwi lakho elinamandla eliphilayo elingcwele lithembekile uNkulunkulu lembuwe elamandla. Sincede kithi kwethu ngalo eminitshe egameni likaJesu waseNazaretha. Siyakuthumisa, siyakuvuma ukuba wena nguThixo. In the mighty name of Jesus, touch each and every heart, touch each and every soul. Kawamake Yesu lakho. In Jesus' mighty name I pray. Amen. So, hapo sifunda khona incwadi yeBhayibhile isixelela ngokuthanjiswa kukaSawule. uSamuel apha ngumprofeti kaThixo. uSamuel and umprofeti ngumuntu oThixo. Umprofeti akaprofeti uThixo engathethanga kuye, but umprofeti uThixo uthetha naye yena abesethetha into ethethwe nguThixo. Ilanguage yabaprofeti bakaThixo ke iyohluka. Abanye abaprofeti abasiprofethelayo banayo indawo ethi ndingakuprofetha na. So which is mna ndingakuprofetha na. But abakaThixo abaprofeti, as I have read the Bible, basoloko besithi utsho uYehova ukuthi. Thus says the Spirit of the Lord to you. Hallelujah. Basoloko bethetha intetha yabo inkaziso uba le nto ayiveli kubo. Oye bazalwane ngicela nisondele. Ingxaki ndidlula ngabona kule nto uba bakhona abantu abakholelwayo babona bangamaprofeti abekho. Angithi bakhona? Yes. So iBhayibhile ithi kwakukhona umprofeti okwakuwa nguMikhaya. Mikhaya uke wavalelwa. Ibisenza uba uMikhaya avalelwe etrongweni. Ikiba uMikhaya ebengayithethe into ngaphandle kwento evela kuThixo. iBhayibhile ithi umkani uAhabi wathi makayolandwa uMikhaya kuba uJehoshafati esithi sebegqibile ke ngokumkani bakho abaprofeti ukuprofetha. Ngoba kunabaprofeti babantu kube nabaprofeti bakaThixo. Bathi ukumkani uJehoshafati bagqibile abaprofeti bakho kumkani waphi bavile bekungekho umprofeti kaThixo nake ngoku. Sive uba uThixo uthini nangale mfazwe siya kuyo. Wathi kumkani ukhona uMikhaya. uMikhaya ndiyamqaphela ngoba zange waprofethi into eyiyo ngam. Ngoba ukumkani uAhabi ebethanda ukuprofetha ngendlela athanda ngayo. Ngoba kuneziprofethi ezikhoyo izinhliziyo zabantu, but kubekho iziprofethi abantu abangazifuniyo ezizizisa umntu ebungcweleni. So ukumkani uAhabi wathi makabize uMikhaya. Umntu oyelanda uMikhaya athi uMikhaya ehleli into Thixo.
uthethe. I rather die. Ndizawuthetha uThixo wathemba nduthethe. Umprofeti kaThixo lowo akakhathalele kufa ngoba izinto ezithethwa nguThixo ukhithiza zona ubuku. Umprofeti uJeremiah wanqunyulwa phakathi. Abanye bakhawula inhloko. Zininzi izigaba ezivela abaprofeti bakaThixo. Ngamagama apheleleyo ukuba ngumprofeti kaThixo akuyondilula. If ungumprofeti oqwatyela izandla ngabantu funeka ukhangele uba undawuni noThixo. Ngoba abaprofeti benyaniso badlala ungathandisiswa nalibandla. Ngoba uhlangothi ke emile amise ubungcwele ebandleni. So apho sifunda khona ithi iBhayibhile uthunyiwe uSamuel uba makayothambisa uSawule. Ithi iBhayibhile uSamuel wamthambisa uSawule, wamthambisela ubukumkani. Emveni koko wabesemnikeza ilizwi wathi uzawuthi xa uphuma apha udibane nabafana ababini. Haleluya. Aba bafana bazawuxelela indaba ezilungileyo zokuba ezadonke ubuzikhangela zifumanekile. Ngoba ikhona into eyenzekayo when the Lord has anointed you. Zingabopheka izinto zakho but azingeke zibopheka uGobo xa selifikile. Xa uGobo ungekafiki kukhona izinto ezikhangelela zona, kodwa uGobo xa selukhona izinto awusazikhangeli ziyasizela. So okokuqala, what comes with the anointing is a restoration. Uthi wani no more iimasi zamayesile zifumanekile wenze njani olihlile ntloko. But kukweli into endiyiphawulayo ke ngokwapha ithi le nto uThixo akamthambisi umntu angathobeliyo. Ngeliphinda uThixo akamthambisi umntu ongathobeliyo. uSawule sethanjiswa nje ebengekhe adibane nentambiso uba ebengammamelanga uKishe uyise. Xa isithi igusha idokisa lapha ekhaya zilahlekile hamba uyozikhangela. Uba uSawule bengumntana onetshiki othi xa ethunywa abheke ngapha angayile ndawo kuthiwa makaye kuyo ngephosane noGobo. Amagama apheleleyo zikhona izinto sizenzayo ezisiphosisa noGobo ngoba abantu ababekwe uThixo phambi kwethu asibaphulaphuli. iBhayibhile iThixo akuyiwa kungaphethwa nganto. Ngokwezwi lenkosi inceku kaThixo yondliwa. Xa usiya emishini uyabona umpostile uyuphethe into wenza ntoni wenza izwi ngoba kuyiwa kumntu kaThixo ungaphethwa nganto. Isingathi banane-revelation ethi xa sisiya siphethe into lento izawuvula inceku yenkosi ezalemeni uthi uyayintsikelelo. But the mistake sifuna usikeleleka sigobe kubazali bakamoya kodwa wazalwa wamnika umamakho ukutya ngeplane. Then you miss the anointing. The anointing ayikho sekumeni ngaphambili uhlabelele kwehle inyamisi. Anointing isekuthobeleni. 99% of the anointing ayikho sekushumayeleni. Isekuphileni. It is in your character. Uziphethe njani phambi koThixo. That is why sometimes you will experience a delay empilweni yakho ngoba uThixo akafuni ukuqhubeka kulungisanga. Ngoba ngaphandle uzaba ingxaki efana nezinye ingxaki uThixo asiqaphelayo. Ngoba uThixo ukhe wadoba uSawule waphinde wathi kwayena ndiyamqaphela. Which means uThixo is possible akuthambise aphinde akuqaphele because of your bad character. So check if you are under anointing, check your character.
uba uSawule ebengamelanga xa kuthiwa ngenokhangela idonki. Athi njengabantwana bakhoyo ungaziyeli nje wena, you would have missed the anointing. Ngoba uGobo ukuthanjiswa kwakhe kwakuhlele kuthini uzamama uzamamela na umzali xa ethetha naye. iBhayibhile xa ifika uSamuel sangabe salibazisa wathi kudala ndikulindile. I want to tell you one thing, your anointing is waiting for you. Your anointing is waiting for you. You will experience a delay. No, a delay I call the anointing. Have you listened? iBhayibhile ithi wamthambisa uSamuel uSawule ukuba ayokhonza amaSirayeli, which means abe ngukumkani wamaSirayeli. Oh yes, Holy Spirit. Oh yes, Holy Ghost. Uyabona le hleli kuyo yiyo. Sometimes sirashela izinto. uThixo mama kodwa une-tendency nange nayithetha le nto, une-tendency uThixo yokuthi nisekwafaro athi ndiyalikhupha ndiniseyiphu eKanana mamtholeni ezweni elibale ubusi namasi. Uthixo lo tendency, but uThixo ngayivezi indlela yenu uba izaba njani. Angayivezi uba nizawudibana nenyoka, angayivezi uba uzawuphela amanzi nincanwe, angayivezi uba uzawuphela ukutya, but anivezela iKanana. There is a short way, but we are going to take the long one. Kutani starting kelenge mama, indele mfichani kona. Uthixo ufuna uhamba nabantu abagokiweyo, abanesipilo, abamaziyo, abahloniphayo, abathobekileyo, abanothando, abanobulali, abathembekileyo, abanwele. Jonga, mhlawumbe le topic amnisisha. Nikubatela ngabantu abazawugayela ikona babagayela ikona yasesikhaya. Uthi uPawulos kuJohn, 1 John chapter 2 verse 27, but the anointing which have you received of him abideth with you. Uthi nina nonke nithandisiwe ngenkambiso kaThixo. We have been anointed by the Holy Spirit, all of you. You are anointed, you are anointed, you are anointed, you are anointed, you are anointed. Ngomoya kaThixo. But when will you manifest? Kule Thixo ukugobele yona, when will you manifest? But when you always pray for manifestation, you don't pray for character. Thixo nilungise. Baba badawazawuya altari bangathi Thixo sifika nini into sam, kodwa bathi Thixo lungisa isipilo sam, noma sifike nini masifike nilungile. Baba badawazawuya inyembezi e-altari bathi Thixo noma imini yama ikafiki, kodwa mayifike for manifestation of the things which God has promised them. Ebazalwane esikhathi kwisithembiso zingulewe no-amen. Into ayithembisileyo uzawuyenza wena, fix your character. What do waiters do at a restaurant? Waiters. What do waiters do? They serve. At a restaurant, abantu baliserve ukutya, amagama abo waiters. What do waiters do? They serve people.
Mhlawumbe uyothi pizza i-order zethu asifani. Mistake yakho ujonga umuntu othe ichips zodwa. Oh, bantwana. Nantsika sokuphithizela. Mistake yakho ujonga umuntu othe ichips zodwa. You are in the same restaurant but different orders. So someone who's fancy to only the chips, only the steak when this steak has 5 minutes. This steak has on noodles. This steak has hours and money. The orders are not the same, but the restaurant is the same. Uchinga tauza wenda, ubokiluseka, uzawenda, ubalutembisayo, ulositu tembekile, but the orders are not the same. Sometimes you play the game until you are playing the shalom. We are living. Let me live there. I stand and live. Let us have plenty kiss. We are in a long God. Oh, put a little bit of away. Let's invest in it. Manaka and Africa. The water and gas are not the same. As I'm getting, but forget about to make a pancake. When 10 years, who bring the food to Lille, or Lima Alba, the waters are not the same. Nobody could have as far man could have done a cloth. When you could have done a cook. I find the Mrs. Salaway. I can't make of the 85 years now. But not only do I visit today, but think of this outside. It's your cool. As I'm not telling you, as I'm not telling you, I'm sorry, wait for the manifestation. God will come through this. How do you set it up? Fix me, oh God. Oh God. Oh, to take up, break me into pieces. Oh, people in need. Oh, people in Spanish. So that when my order can, if the order I'm the new heal. About Saul, I come on the land. They would have missed the anointing. Check yourself. I'm on a little time. I'm the center new. People are center new. You know what you got? Some call this man. Oh, my prayer. Someone who know for us to make this way. Then it turned out. Did it come to me? And to me. Manifest. God wanted it today. Can anyone Omega Bushena? Is a figure I got this outfit. Okay, I don't know the liar. Oh, we tell you, no figure. I did not mean about Jonah. Oh, Sarah, no figure. So, not as good as the name now. Mandela, your ordination will come. Business school. God anointing the architecture. When I'm going to everything. How many certificates? But we never ever go. Moses sustina. Ubaja mauza makrita wale. Titata umoja. Kamfaya mnontu. Umoya ulungu. Yonki safu yale tebali. Nikki, he has been saying for me because who can listen? Si sudah saja bayar kita.
10% of salvation kubizwa ukuphila kwethu. Awukumhlola nje. Uthi ubizwa ukuphila kwethu. Ibiza impilo yethu. Sometimes iBhayibheli ayiphasa amanga. Kayithi seek first. Seek first. Seek first. Ithi makelone seek first. Funa kana. Funa akakova yabonye. Ithi kaphambe nenyawo zalana. Ubuye komuntu uthi funa ukukankala. Tune too much. Kahle ngiphose phandle. Kahle ngiphose phandle. And I'm sensing the atmosphere there. About you is about to do something that you can't afford. You're about to drive your own cars, but can you? Seek the kingdom. Yes, yes, most for now. Seek the kingdom. Tell you about money now. Over. La capacity. Ngale baba, umene uthatha sona mina sefa. Ngiyacela ngingabi senyama ngiyethu. Bona out of flesh to hold my body. Kushalo. Ngale makela. Ithi funa uthiko kana. Azinto ziyeza zezakho. Funa uthiko. Kushalo ba. Ora papa. Ira shit. Ukhathala lo shit. Sizawuthandaza uthi umoya kaThixo okufikela ngamandla uprofete ndawenye nabo uguquke ube mntumbi wena usazaba ngomnye umntu abantu bangakwazi. iBhayibhile sisenandi ithi uSawule wafika kwigqiza labaprofeti naye wehlelwa ngumoya kaThixo wazibhaka eprofeti. Usuyifunde xa ufike ekhaya ithaba bedlula ngendlela babuzana ayibona uSawule ukuba uprofethi na. People will ask questions about you for what the Lord is about to do in your life. Unenhliziyo yaseAtali akata. Break me Lord, break me Lord. Holy Spirit napule shaka rapapa renew me, transform me. Lama koshata, ula papata, ilukise. Ifuna mana wanefisio, yafuna uthiko. Ube ne-assurance. Uthi thiko niyayazi izinto zangiziyeza. Unyaka mnyebulo ka-2026. Kodwa ndifuna ufika nilungise ihlabathi. Kodwa ulahlele lizulu. Ngenyoba wena. Walibali bukumkani. Ebazalwane, asikose evangelini yezinto apha. Asikose evangelini yemoto. Sisebukumkani bukaThixo. Sizifumana nto, singazifumananga. Yena uhlala inkosi. In 5 minutes. In 5 minutes. Kalo pala msizanga zako. Kala meshwako. Kalo mtowena manja. Kalo mtowena shines. This anointing will make you visible. We call our Ebuyo. I anointing the family. You must search them, Holy Spirit. Search them, search them. Search them, Mantakasia, Rikapatakashata, Limakapatash. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Shela Kapatakus, Sheketelemangu, Ripapatakashata. Yes, we will search them, search them. Ulabakoshata. Ulabakoshata. Search them, Antokosh. Search them. Kotokoshata.
Singamphusha umuntu abindawo kuye. Bakhona bathi ngale anointing uphushe nje kwindawo kuye. Uma ingcwele sebhizi nabantu bakhe, search the Holy Spirit khangaba. Ndicela ungathuli. Ndicela ungathuli uthi anointing follow me. Anointing follow me. Anointing follow me. Nalo gqobo lasezulwini. iBhayibhile ithi babehleli ngomhla wePentecost bethandaza. Lafika ugqobo lasezulwini. Lafika ugqobo lasezulwini. Nalu ugqobo lasePentecost. Nalu ugqobo lasePharoh. Nalu ugqobo lasePharoh. Kushethe kalula. Ikaswetoli. Shabana. Rapata kata kasat. Lekapata kash. Nalu. Touch. Nalu, come on. The anointing of the Spirit of God. The anointing of the Holy Ghost. The anointing of the Holy Ghost. The anointing of the Holy Ghost. Shaka. You will never be normal again. This is not sacrificial man. It's about to assassin to the land. What in the man? To order with the dead in an eye. Uba ikhona into yokukhanya
This is the anointing of the Spirit. You have received the anointing of the Spirit. We have received the anointing of God. This is the anointing of the Spirit. Sizathandaza. Uthi mama uSamuel xa esehla phaya athi xa udibana namadoda azawuxela ngeyesile uzawuphinda udibana namabini, enye iphethe iwayini, enye iphethe isoka. Uthi azawuqhelezela isoka. Yena le anointing ihamba ne-provision. Where there is the anointing of the Lord, there is provision. How's the mama God? That's a provision. That's a provision. Uzawuqhelezela isoka. Qhelezela isoka. Qhelezela isoka. Jehova ninika isoka newayini neoli aninawuze niphinde nilambe. Uthi niyakudla nide nikushiye. Qhelezela isoka. Ngicela abantu abanekususa lezi zitulo. Bawuthi guqama ngogulukela. Bawuthi phakamise izandla uziphakamise. Bathi bengazi izwi lokuqhelezela isoka. Uyawuqhelezela uthixo wesoka. Uyawuqhelezela uthixo wesoka. Receive bread and wine. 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 Naze nangeziyanda ndikuwe ngengenisa paka phambili. Ngiphakamisa izandla ukuthi uThixo ngicela ukukhalazela. Khalazela. Khalazela kwesoka. Khalazela. Khalazela. Uzawudibana namadoda amabili. Enye izawuba iphethe iwayini. Enye izawuba iphethe ukukhalazela isoka. Bazawuqhelezela. Bazawuqhelezela. Cela abantu abashalishayo bazalwane, abantu bangalimali. Cela bazalwane, abantu bangalimali. Cela bazalwane. Uzawudibana namadoda amabili. Likaphathakashi. Lipakatosh, Likapatakash, Lipatata, Rapakata. Labajoda azawuqhelezela isoka. Because the anointing isawule ihamba ne-provision kaThixo. Likapatash, Orabakosh, Librakatas. Qhelezela kwesoka bayigcwele. Ubese umnikeza newayini. Qhelezela kwesoka. Ubese umnikeza newayini. Shakatalabasi. Lipakatakashata. Likapatash. Limakatalaboshita. Likapasiana. Mandalabakasa. That's the oil. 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 Touch.
Spirit. You have been anointed by the oil of the Spirit. Rikapatakash. Etumele intolo wabashela ngamandla. Uqaliseke nawe. Uprofete kunye nabo. Ithi iBhayibhile wenziwe uzawuguqulwa. Wenziwe kumninga kulungile. Which means your appearance will change. Indlela ukade uyizawutshintsha. Indlela abantu abakade babona ngayo is going to change. Limakoshata. Oya baba boshata. Alazala mangwele kwasonka. Zivule sizizanga zakho. Alazala kwasonka. Libra katala boshita. Mandala boshita. Katala boshita. Lemfihlelo yesuke wayenza. Wabaqhebezela isonka. Ushana mandala. Ukama tisikhwele si-5,000 silambile. Wathi ikhona into okudleni nayo. Wathi ukhona nelofu ezikhona ezazonke. Uthanda masiko. Esonga bazalwane samele wonke umuntu okhona. Ushathala masiko. Limanda labushi. Likapata labushi. Livakata labushi. Likapata labushi. Uphumza ngemponi. Bengihalela nje akafumane olugcobo luguqula umuntu. Olugcobo luthi ba idonki ungabe sazikhangela kodwa zizizeke. Bengihalela ba akabhaqe. Bengihalela ba akabhaqe. Khayela akabhaqe. Nalo. In the name of Jesus. Tatalok. Oh, Lulanda. Imazi zama esile. Okuyozikhangela awazifumana. Kudala ezidokini ezikhangela ningazifumani. Olugcobo lokulandela zona. Olugcobo lokulandela zona. Don't post in a Kaikalu Tentapa. What this is the year of restoration. A year of restoration. Now you have learned the lesson. Now, teacher, how about this is a Sunday Sabo? Bias Kulula, Katapash. As masses are my ceiling, Kushatayama, Rikapata. Oh, Zafunega Kaya. Utu Samuel, Utata Saule, Unesialu, Ekalinda Wena, Ulin Lunesialu, over the Mutumig, or Funo Kalabito is Fumanegide, Musubasa Katas and Ambuya. Come back! Sfunya Mitok, Sfunya Mitok, Sfunya Mitok. Hello, Tatinda Wakuma. Sfunya Mitok. Tell us, tell us about it. Hello, perhaps is amazing. Hello, Tati is the next. Allow the Holy Spirit to touch you. Allow the Spirit of the Lord to touch you. Touch your Holy Spirit. Touch your Holy Ghost. Touch your Holy Ghost. Touch your Holy Ghost. Lekapatash. Lekapatalamush. Lekotoromush. Lekapatalamush. Lekatalamush. Olgobolamele wokuntu. Kushana manda. Librokotolamushata. Urikatalamusia. Oh yes. Oh yes. Oh
Tosh. Shatalabosia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And check out the standards. Is a apostles of Tanzania now. No matter me, tell matter me answer. Is a donna. Lomtana mama wa in charge of my seat and it. Wa in charge of my seat. Ukone mali zakhe befamba uyazifumana. Okuqhuqwa into ngapheli. Azifumana. Bacele into enyeke ngenye impako wabo. Ndikuthanda ukuthi kunesichanyiweyo ekuthiwa kudala siquka. I-information yonke i-documents sezingaphambili esofisini. Kudingeka isandla sikaThixo. Umalume kaMadlambeni nakhe isitori semali zakhe efamba ziyaphuma ezingaphumi uMadlambeni kudala eqoqela eGauteng. Imali zakhe aziphumi ezikamalume wakhe kudala eqoqela eGauteng espend imali waste imali. Intombi enethombele igazethi I've wasted so much. Kodwa wafika uYesu. Wafika uYesu naye ngithe uThixo ngazikhulula. Kodwa ngicinga ngokusela lapha mama bakhe bawufanele umthandazo okukhulelwa imali zabo. Manje sibethe noma ingcwele izandla egameni likaYesu. Wasebenza. Akukho mthandazo kakhulu yesizwe. Izinto zabe zikhululwe. Umthandazo wenziweyo kule ndawo. Izinto zabe zikhululwe. Kanti bathi noma ingcwele egameni likaYesu yasebenza. Ayakho umthandazo kakhulu yenze. Into zabo zikhululwe